Ас еиԥш иҟоу онлайн апресс-конференциа амҩаԥгаразы ахархәара рзутәуп ҳаамҭазтәи аинтернеттә технологиа амыруга ҿыцқәа. Убри азоуп апресс-конференциа алагара акыр шагыз анџьнырцәа атехника ақәыргылареи анаҩс аус шыруеи ргәаҭара изалагаз. Избанзар, Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ирҭоз азҵаарақәа рҭак Москва Интерфакс аусбарҭаҿы ирыдыркылон. Абас еиԥш ҳаамҭазтәи информациатә технологиақәа ҳхы иархәаны, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада далархәны онлайн ҳәа изыхьӡу апресс-конференциа раԥхьаӡа акәны еиҿаҳкаауеит. Ари зынӡа раԥхьаӡа акәны ҳәагьы ҳҳәар иахьынӡаиашоу сыздырам, избан акәзар, иаҳа нас ииасхьоу аамҭа иагахьоу атехника ҳхы иархәаны абри ателехәаԥшратә цҳа ҳәа ззырҳәо еиуеиԥшым аамҭақәа рзы имҩаԥыргон, аха ари иаҳа ахаҭабзиара даҽакала иҟоуп, амҩаԥгара азыҳәан даҽакала иҟоуп, иубо асахьа, аимадара, абжьы, егьи зегь рыла иманшәалоуп, насгьы алшара ыҟоуп ажурналистцәа еиуеиԥшым аҭыжьымҭақәа, аинформациатә маҵзурақәа рҟынтәи азҵаарақәа аалартә еиԥш, абас еиԥш аҭагылазаашьа аԥҵоуп. Ари аҩыза аус аиҿкаара ацхыраара ҳарҭеит аҳәынҭқарратә телерадиолахәыра атехникатә маҵзура аусзуҩцәа, ацифратә технологиақәа рыҿиареи аимадареи рзыҳәан аҳәынҭқарратә еилакы ҿыц иаԥҵоу убри аусзуҩцәа, интернет-провайдер система ҳәа захьӡу убри аусзуҩцәа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа дызлахәыз онлайн апресс-конференциа иалагеит 12 сааҭи 30 минуҭи рзы. Ишиашаз аефир аҟны иара цон сааҭк инацны. Аслан Бжьаниа Москвантә ирҭоз азҵаарақәа зегьы рҭак ҟаиҵон инарҭбаан. Азҵаарақәа рхыԥхьаӡараҿ иҟан ачымазараҿы иахҟьаны Аԥсны аҭагылазаашьа зеиԥшроу, уи аԥырҟәҟәааразы анапхгара аус нагӡатәқәас ирыдыркыло. Ахада иҳәеит, аҭагылазаашьа маншәалахар, ҳазну амза 15 рзы Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа аартра агәҭакыс ишрымоу. Аха ари азҵаара аӡбара иахьыԥшхоит Краснодартәи атәылаҿы ацәаҟны аҭагылазаашьа зеиԥшрахо. Ахада убасгьы иҳәеит, ачымазара ҿкы иахҟьаны ареспубликаҿы аекономикатә ҭагылазаашьа акыр ишыуадаҩу, абиуџьет аҟны иарбаз 2 миллиард мааҭ инарыцны анагӡара залыршамхар ҟалоит, аха аҩныҵҟатәи алшарақәа ахархәара рзуны абиуџьеттә сфераҿы аус зуа руалафахәы ршәоит, маҷк аҿҳәара иахыԥозаргьы. Аслан Бжьаниа ажурналистцәа убасгьы ирзеиҭеиҳәеит Владимир Путини иареи Москватәи реиԥылара шымҩаԥысыз. Иазгәеиҭеит, аибашьра ду аан Аԥсны иҭахаз арратә ԥырҩы изкны Аҟәа абаҟа анаадыртуа, Урыстәыла Ахада ааԥхьара ииҭаран дшыҟоу. Далацәажәеит акоррупциа аанкыларазы амчратә усбарҭақәа рҿаԥхьа иқәиргылаз адҵақәа зеиԥшроу. Урыстәыла атәылауаа Аԥсны џьара акы аахәара азин анбарырҭо ҳәа Москвантә иҟаҵаз азҵаара аҭак ҟаиҵеит Ахада. Иностранцы имеют право приобретать в Абхазии недвижимость, но для этого они должны зарегистрировать здесь юридическое лицо. В отношении юридических лиц, зарегистрированных на территории Абхазии, никаких ограничений нет. Что касается физических лиц, если у них нет гражданства, то таким правом люди не наделены. Вопрос поднимался неоднократно о предоставлении возможности для граждан России приобретения здесь недвижимости. Вопрос находится на стадии изучения, он находился. Допускаю, что на этом этапе сегодня мы можем, если вещи называть своими именами, констатировать тот факт, что мы не готовы в ближайший год идти по этому пути, не готовы наши государственные институты, не готов наш правовой механизм. Мы будем этот вопрос изучать, и мы найдём то решение, которое устроит стороны, которое прежде всего будет направлено на обеспечение интересов граждан Абхазии и всех заинтересованных в этом лиц. Сааҭк инацны ицоз онлайн апресс-конференциаҿы Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа 25 зҵаара инареиҳаны рҭак ҟаиҵеит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.